Vo va borha hambi swi vula ku a va ku ya hambi swi vula ku va ku njhani ku ta vulavula va Haleluya. A hi bele Xikwembu tintiho nkosi. Kambe ku la ku ba mavoko ku la ku ba tintiho ni. Swa hambana. Ni pfunile ka. Ku ba mavoko ku tswi. Ni zamile ku ba mavoko ku njhani? Ku phokotela. Ku ba tintiho. I ku e e. Kambe tintiho ti le vokweni ni. Okay, a hi bele Xikwembu xa hina mavoko na tintiho. A ni tivi mfundhisi Mashava mi H mani MH. MH MH ku ri kereke hambi hi ta kumana ke swi nga endleka vanhu va mpandla mi nga va tolovelanga se loko mi ya vona vanhu va mpandla loko wa mpandla ntsena swa antswa swi hlangana na maphundu kambe ta ku yi va rhandza hosini a hi hlayiseni meno ya hlamba ka nharhu siku kotara yin'wana na yin'wana mi ya va ya gudla leyi fambele hi meno swa tika va ka hina minkarhi yin'wana loko ni kha ni vulavula loko no vulavula ku hatlisa ni ri ni ku Xikwembu a swa ha twa ku ni te Xikwembu u ri loko mi twa ku swi ni ri Xikwembu swa rivala swi heli mana kambe a swi na mhaka mo ni tiyisela loko ku za ku yima munhu wa mpandla na maphundu loko hi lomu etihubyeni ku vulavuriwa loko ku vulavula n'wina majaha na yifetaninyana u nga vulavula mhaka yo vulavula eku swi bini ma loko yima lava mpandla na maphundu wo loko ya i mhaka leyi kahle vulavuli loko ku vulavula n'we mi nga heleli va ri hayi va fanele va toyitoyi lava va misava laha va n'wi khalabye va yingisela amen se khensa Xikwembu mpela ni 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 malungana malungani marhungani malumana hi xixin'we mi swi hambanisa se loyi i malungani hayi malungana hayi malungane hayi malungano hayi malunganu malungani n a ya makumu hi ku mi ta bayiza mi ni sala cheke mi ku malungana yi bamba amen xo sungula hi khensa Xikwembu swi teta hi khensa Xikwembu ene leswi ni nga swi thumba hi Xikwembu Xikwembu a xi endli xihoxo Xikwembu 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 a mi Xikwembu a swi Xikwembu Yehovha muendli wa tilo ni misava Xikwembu xi endla xihoxo hayi a va endli xihoxo mukhalabya hayi ku na switulu mara va mhani va ni tsakisa njhani va mhani a va hlekulani ni loko vo va kha va famba hambi le thekisi hambi le bazini le kwini va nga n'wi tivi ni loko nceka wa ndlonga wu ta inyana a va hleki va mhani vo ya kahle kwalaka va va nga n'wi tivi ni va pfuka va n'wi pfuna jika va n'wi lunghisa va va famba se leya ka Evha le vona ku mbale njhani ma nga vona i ncini sweswiya vona loko a huma nsati wa kona nga n'wi voni a Ni teka mani a ndle ku mi ta lunghisa n'wina va ka Adamu swi komba ku mi xaka wa vona hi fake hi tlutisa vanhu ku hi famba na vona na lava ka Eva va hlayisanga hina va ka Adamu i tlhe yi hleka ku nga vona a ta ku ga munhu va mhana va ndle leswiya va mhani a va endli vo tipoyela ndhawu yin'we ntsena va mhani hala kun'wana va kahle va tipoyela nkosini loko un'wana n'wansati a fele hi nuna va tipoyila kwalaya mi ti xumaza hala kun'wana mi kahle laha ko mabayiza ma hi lahla loko mhani a lovele hi nuna hina vanhu na rha kun'wana mhani loyi hi vuyisa nkoveni hlomulona hina vanuna va hi n'wina va mhani loko mhani a lovele hi nuna hina vanuna hi nge i lo dlaya ku vula n'wina mi ti xumaza kwala hala kun'wana mi kahle loko mo lunghisa na ka hi mi ta va xava hayi wa tiva e va dlaya swi va mhani ene ku sungula ku sungula vanhu lava va va squeeze xa kona va nga dlaya va nga dlaya a hina vavanuna i n'wina a laha kona ma yi lahla la hala kun'wana mixapo laha kona a ma wu lahla mechisi ameni ina ro khensa xikwembu na ku losa eka vandyangu le ka chavalala ni e eka vaxingwizi n'wina makhwita nhlawula muti wa ri nengeni n'wina va hlaxa mali xo kala valawuri n'wina vadyi va tihlampfi vaxingwizi ha mi losa a ni ku va ndyangu loko swi humelerile xikwembu xo mi ba xo mi tshika a na tsanana hayi hayi a ku na xihoxo helo a ku loyi wa munhu hambi va ri Pawulosi hambi mani dokodela va n'wi tsundzuka loko a ku hinkwaswo swi tirhela ku lulama siku rin'wanyani hi ri kaya va ha ku hloma mhani patrol se va ha ku hloma le ka hina leyi a swi tika swilo nga voni switshutshwana leswiwani loko hi boheleri a swi tika swilo a hambala tinsu dzo nyikela hi vamineri deploy i deploy ma xixeka xi mi xi hlangana deploy va byela ku ri fika la se siku rin'wanyana mhani patroni le ku swekeni hlala va ka hina va le ku swekeni va ka va sweka va va hi mbita va sweka hi mbita se va sweka hi mbita mbita leyi va sweka loko va phama phama va heta loko se va lebya hala ku heteleleni timbita letiya to phemeka hala hina a swi tiva sweswi to khehle loko ti fayeka a ka ha na mbita wo sweka a ka to khehle ene malembe lamo ta ti nga fayeki to khehle va kha va sweka mali mfundhisi ho kavula va ri mhani mfundhisi kerekeni le ka malungani mhani ene va nga swekeli mfundhisi lava a va swekela nuna dedi van'wana swi lava swo hambanisa i mfundhisi kereke a kaya mfundhisi ni i nuna i endla vutihlamuleri bya bya vununa a mutini a ze nsati wa huma xikerefere misoko emabilomu ya wewela hi mabilomu ya mango i ntirho wa me n'wanuna wa muti ku ri a zama nhloko yi antswa se lava yo fayeka mbita liya loko yi fayeka Ni ku khehle yo mi ta sweke ivi mhani wa mina phela mhana nsati mhani wa vula ku mazala ku mhana nsati a wu vupfanga ki mhani mhani vondawini ni hukeni va rhepoto ra size 3 feke mbita poto ri nghena wena Yehovha wena a nga pfumeli tindzemu swo onhaka a nga pfali nchumu xa Xikwembu sazi tiri yako ya yi kona sweswi ni khensini kwini phela n'we hi vulavula ngopfu hi ro pulakiwa khensini mfundhisi Mashava loso vafundhisi ku ya kona haleni va pastor Dol na madlazi yo mtshama kambe loko vuma ha sweswi swi khoma kahle hi mixeweti hinkwayo vafundhisi khesi na pasta mi nga rhomba kwalano Fresco hi khensa Xikwembu hinkwenu na bixopa nga mbala phaphasi laya hinkwenu xeweta mana mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste amen loko no ri va dokodela ya hina ni ta va ni ta xihoxo our general secretary khensini makulani wa hina ho khense swinene block 3 no no mbona ni vona hi ebek ni ku yo yo fambisa na se ni swi komba ku ri na ndhawu ya Xikwembu hi khense swinene a ni lava ku heta bibele hi siku rin'we ni a lava ku heta bibele hi siku rin'we ni ina lwi na munhu ni wo ni n'wi piki ndhawu nkuma wu ni koloti loko i ni ku i ni kolota ni ku tela ka n'wina ni ku ta ka n'wina ni nge ku teli hi vhese loko swi cinta ku hundza ka pasta na madyambu madyambu nga ri nsimu ku ri madyambu madyambu i loko a te thupha i moya loko xi ma hi chavelela a hi tiyisa o moya loko xi ve kahle amen e mfundhisi rejara mupfuni hinkwaswo kerekeni hi khensa Xikwembu ma swi tiva loko ni ku du ni ku yama loko hi ri le ka mininginisi a restoration 23 ni hlamale ku leswi nga chavile ma mintshungu leyi ni nga yi vona leyi o swi i swikhongelo na nseketelo wa pasta lava kona to mi ku na hemba a va opposa swi i mikhongelo na matimba ya Xikwembu va kha va khongela va seketela ntirho lowu ina mani ni hlamala swa na hi xiteji ni heta sweswo pulpit ya kona yi tuleka yi tuleka bibele yi tulwini se hi le henhla le manana leswi nga ku vona la mara vanhu lavaya a va huma ku va lavaya sungula wuya hayi a nga humi laha misaveni lokuya lava va ta rhamba hi munhu a va rhamba hi tilo lavaya matenda mama ha swi nga voni mina leswi nga voni mina awo yo va n'wi khensa okay lava ku hatla hi ku swi hi famba ni ha ya wisa un'wana ya mintirhweni mi ta tirha mi ta kota ku mi hola mi ta humesa vukhume Hi ta dya. Ndza ta mi hembela va teka vukhume hi yisa tilweni. Xikwembu a xi dyi vukhume bya munhu. Xikwembu a xi na nkarhi wo dya vukhume. Byi dya hi lava. Mi tisa vukhume hi ta dya. Hi ta chumayela hi chuchekile. Ene mi nga swi tivi kahle n'wina vazalwane kahle kahle haleluya Jesus. Hileswaku loko i ri mukreste i ATM wena. Ya pastor. I ATM. Hileswaku wa twa ku hi tlhavatlhava laha hi pfile. Hi hlantswa swilo. Hlantswa swilo. Loko hi tlhavatlhava hi ti 22 va ku hlantswa nchumu. Hi ti 30 hlantswa swilo leswiya. Tlhavatlhava u hlantswa man. Swi nga ri tsheletele ku maphepha ntsena. Just vomit something. I mean money. Leswaku kahle kahle vazalwane. Nkulukumba un'wanyana o la pfuketana. O rhamba vanhu vo tsutsuma. Loko a va rhamba ku aheni ha tsutsuma mi ta tsutsuma ni ta winisa. Lava rhambiwaka a va nghena ndlwini hi wun'we hi wun'we ivi loyi a byeriwa ku wena i ta tsutsuma 500 meters a nyikiwa xikipa a humela handle ku nghena un'wanyana wena i ta tsutsuma 1000 meters ku ta un'wanyana va ku wena i ta tsutsuma 5680 meters ivi va kuma un'wanyana wena i ta tsutsuma 200 meters wena va n'wi langutanyana 10 meters wena ivi loko se va mbarile a ku na la nga twa ku byeriwe yini se luya la nga nyikiwa 800 meters 400 200 meters no on your mark va ku bata bata hinkwavo ka vona a va a ku jumerini se a va nga vuli on your mark what what get ready go a va nga vuli swona sweswo a ni go you are famba wena wa bunch professor but on your mark get ready run I go run ivi luyani wa 200 meters a suka hi ku tsutsuma a wa mini mani a ti fana matiko lavayani va ti 500 meters 1000 2000 byi khwentana chapupuruka yendisemo a movha xi nge fiki helo ivi loko a heta 200 meters ya yena a huma la yimisa mavoko lebya byi wa ndzi hi vurimi hi ku nge fiki hi yo yini i Germany ya boxer ya pfumeli yena a swi tiva vete ni tsima 200 meters loko a ba ntamba a huma laya ene ntamba va yi voni yi voni yena byi wa phuphuruka hi yonyana hi vurimi loko hi ki hanya hi te tani hi vekeriwe mimpfhuka yo hambanahambana a hi vekeriwangi mimpfhuka yo fana ya hambana mimpfhuka ya mintsutsumi ya hina a yi fani hi tlhele hi famba ndzi rhule bibele hi kulukumba yo chavisela ku nga ri mana nchumu a hi pfuleka buku ya lowa munhu va kombela ku hlalela laha kaya eka buku ya lowa muprofeta Isaya ku avanyisa ka makume ntlhanu nkombo ndzimana ya n'we ni ya vumbirhi Oh. Oh, sorry. Brothers and sisters, let us open our Bibles in the book of Prophet Isaiah, chapter 57, verse 1 and 2. Hallelujah. Na ri va kambe manegro ma hi tika Xitsonga. Na ta hlaya Bibele ya hala kaya, ya hala ka xikundu nga hlaya to tiva na yona. Mi nga hi hlaya. Basa jembe, nga hlaya. A hi na basa jembe. I jembe leyi nga famba. Vanhu lavo lulama va fa, kambe ku hava loyi a anakanyaka ta rifu ra kona. Lavo tshembeka va susiwa emisaveni, kambe a ku na munhu loyi a twisisaka leswaku loko lavo lulama va susiwa, va sirheleriwa eka makhombo, eka khombo leri taka. Kutani va ya nghena laha ku nga ni ku rhula. Lava endlaka leswo lulama va kuma ku wisa loko va fa. Hi kuma ku wisa loko hi fa. Hi ku hi hi. Va famba na mafurha ya yena. Va kume ku wisa. Hi hlayeleni baba. Vanhu lavo lulama va fa. Twanani, vanhu lavo lulama va fa. Kambe ku hava loyi a anakanyaka ta rifu ra kona. Lavo tshembeka va susiwa emisaveni. Lavo tshembeka. Kambe a ku na munhu loyi a twisisaka leswaku loko lavo lulama va susiwa, va sirheleriwa eka khombo leri taka. Khombo ra ta i rero. Tani va ya nghena laha ku nga ni ku rhula. Ta ngheniwa. Lava endlaka leswo lulama va kuma ku wisa loko va fa. Lava endlaka leswo lulama va kuma ku wisa loko va fa. Yeah. Hayi khona man. Ikhetha hayi khongeleni. Vulavula hosi yingisile vito ra Yesu. Amen. Amatsipila ni. Osoko. Hi khensa Xikwembu ni tikuma ni ri wa nkateko na minavo leswaku ni hoxa xandla eku chavelela vandyangu kereke ya hina ya full gospel, haya half gospel church, haya quarter gospel church, full full. Wa vona full full. Ah, ya ni vuli yona ya ya F na ti-zero timbirhi na L ka full. Ma vona loko hi ri kereke hi ri vana va Xikwembu, loko xin'wana xirho xa hina xi famba hi ku hi vanhu ha khumbeka, ha n'wayeka. Amen. Hi ku hi vanhu. Amen. Amen. Kambe tlhelo rin'wanyana ha tsaka. Ma vona loko wo va ri mudyondzisi, i dyondzisa n'wana, i dyondza ivi n'wana yaloye a kuma ti-bachelor, xi ba ti-distinction, xi famba xi ya university. Loko i ri mudyondzisi wa kahle, i ti ba xifuva, i ku yes, I have done the best. Ni humesile, ni humesile. N'wananga leswaku xichudeni xa mina xi ya khuhlana khuhlana na va mhani Angie. A pulukwana a vuli xa khuhlana vanhu lavakulu, i ti ba xifuva ku ni tirhile. Hina kereke ya full gospel, hambiloko mhani va fambile, pastor va fambile, hi ti ba xifuva. Hi ku hosi a ku khensa hi tirhini wa hina ntirho. Amen. Hi hlengeletini, hi dyondzisini, hi chavelerini, hi khutazini n'wana wa wena a kondza a fa a fela hosini. Amen. Laha hi nga hlaya kona. Maphorisa. Hallo, brigadier. Ene ka vona yima ma swi tiva. A va nga ta famba. Mo va nghena kwa. Phela hambi ri phorisa ku chavelela phati yin'wanyana ya ku vanhu lava khome ku tika lava i ya ntirhweni phorisa khe swi vuyile loko va ku swigevenga hala swe ku tshoveni a xi tshove xi khome piki a yi khome xi khome xilo la i ya fesana xona ivi loko mi ka mi hupahupana hupana a maphorisa ya hina xikwembu xi va twele vusiwana loko xi ku hupa ndleve fika loko wena wa vuyisela i xi ba tinyonga leti oho i n'wi duvulele yini a va ka yena a fini you must never laha ni nga hlaya koti ra xikwembu namuntlha varhandziwa hosini i mahungu lama humaka enon'wini wa xikwembu xi vulavula hi muprofeta Isaya. Muprofeta Isaya loyiwani hi un'wana la vuriwaka leswaku hi yena muprofeta lonkulu very great major. A ni vuli swona leswaku swa marihari wa major 1 2 4 8 a ni vuli swona muprofeta lonkulu muprofeta Isaya. Loko hi vulavula hi muprofeta i munhu loyi a teke mahungu ya Xikwembu a byela vanhu. A hi munhu loyi a lwisaku vanhu. Vaprofeta va masiku lama, kgotsa vaprofeta i vafembi, swifembi swa masiku lama swi lwisa vanhu. Hina hi lava vuprofeta byo aka kereke ya hosi, vuprofeta byo hlanganisa. We wa ni profeta i ku ni lova hi mhani lawa ka mhani ma pfuka n'wini. Va vuprofeta lebyiya i ku lwisa. Ene vuprofeta bya kona bya vafana masiku lama byi profeta ngo va mhani. Wa swi miyoni ngo va mhani. Xikwembu xi ku Xikwembu xi ku ku na mhani un'wanyana la. Wa khona mi nga ti swilangi huma kwale vhangeri a swi tiva mani. Ku na mhani un'wanyana laniwani a nga pela a na rhoko ya pinki la. Xikwembu xi ya lava yini a nga swi mbasa wa mhani? Xi ya lava yini Xikwembu a la xibodi xa mhani? Xi ya lava yini Xikwembu? Wa hemba botani, wa hemba mfana, ho va na timbilu kusuka a ka na rhoko i ya kwihi? Ai, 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 no, no. That is mhlolo asikona. Ingajamuki botani. Ingaoni vhangeri. Loyi Isaya Xikwembu xi n'wi nyika mahungu a ya byela tiko a ku Yehovha u ri i ri twana vanhu lava lulama va fa na ku lulama ka vona na ku lungha ka vona na tintswalo ta vona yi ri Bibele vo lulama va fa na ku lulama ka yena a fa. Munhu wo lulama a fa. A hlaya mavabyi lawa a fa. Ivi loko a file yi ku kambe ku hava loyi a anakanyaka ta rifu ra kona. Ku ri hikwalaho ka yini vanhu vo lulama va fa. Na hina hi nga ti vutisa ku hikwalaho ka yini phasta va fambile. Wansati wa vugingiriku, wansati wa ku chivirikela swa hosi, mfundhisi la vula rito ra Xikwembu a nga ri mikiseli, a vula a pure gospel word of God. Hallelujah. Oh, ni bele makoni vula xilungu nkosi, word of God. Vulavula ntiyiso wa rito leri. Ivi na loko va famba va hundza ka misava, va hundza va kha va vula rito. Yeah. I socha ro fela nyimpini. Va famba va ku Xikwembu hosi, Yesu muponisi, vona kweti muchave, va kha va vula rito. Loko va ku vula sweswo, ivi na ku lulama ka vona na ku vula rito, va tlela. Misava yo gaba. Loko lulama. Va fa, va fa. Kambe a yi twisisi. Ivi ya mahlweni yi ku ri, lava tshembeka, lava tshembeka va susiwa emisaveni, na ku tshembeka ka vona va susiwa. A mi tshami swi vona nkarhi wun'wanyana kwale miganga n'wina, a maxaka ya n'wina, hambi tikweni hambi hi le kwini, yalowo wo lungha luya, yalowo wo tshembeka luya, yalowo wa xiverengi luya, xiverengi lexiya, muhlayisi luya wa n'wina, ma tiva ndla hinkwaswo, ni ku Xikwembu la i ni nyikile, a fa. Tisala matisa mbitsi. Loko mi ki mi rila, mi nga mi mpfukula la khoneni, mi ku Xikwembu, Xikwembu mara i ni ndlela yini lexi na? Wo ni tekela ni sapota, i ni siyela kona leyi. Hikuva un'wani mi tikhwara. Phela hambi kerekeni ti kona tikhwara. Hambi kerekeni va kona matisa mbitsi. I nga swi ringeki ri mfundhisi i khongela nyana hosi. Ha, na wa wa hlwela ka. Wa teka lowo lungha loyi, lowo sapota loyi, lowo khoma xivono loyi, i mpeli teka yena, i siya lovo ni pandzisa nhloko Xikwembu, ni humela mpandla hosi, hi ku n'wa hi ku solva bava lava, hi ku solva mani lava. Phoka ka khegulela kerekeni, a nga khalabye kerekeni, no hundzuka nga hundzuka, loko ni pfula nomu, o posa. Xikwembu, why nga susangi yena, i siya loyi. Loko ri madyisa mbitsi nga pfuki swona, loko hi twa va le fambeni, a wa ha ri kona. Mi ku, hallo, va ri a va ha ri kona. Bava yi mani mani? Mi ri yini? A va ha ri kona. Mani? Bava Malungana. Va nga tlaya Malungana va yi, luya Masenya kwala ka xikundzu. Ivi jika. Va ku, ha, ve ri, tanani va nga swi n'wi rhwala. Ha, ni le ku teni. A mbala nghena kwala. Ni khisama Xikwembu na ku khensa. Please bless you. My God, I thank you, God. The problem now is solved. I solve the problem Xikwembu. Kumbe kereke Xikwembu yi ta mahlweni. Ma tiva ku na vanhu van'wanyani kereke a yi yi mahlweni hi mhaka ya yena. Vanhu a va ti kerekeni i vambini va chava yena. So ka famba Praise God va tata va. Mara hayi la mhani lava. Hayi ke mfundhisi ni. Lowa tshembeka wa susiwa emisaveni, wa susiwa, wa susiwa, u susa, suka. Ku na ku fa, ku na ku ta, wo susiwa. Wa susa. Susiwa. A va dlimbetiwa. Ximfumo. Khomiwa kahle, susiwa. Susiwa. Wo susiwa. A va dlimbetiwa, wo susiwa. Yi lava tshembeka, va susiwa. Va susiwa. Kambe a ku na munhu loyi a twisisaka leswaku loko lavo lulama va susiwa n'wino va sirheleriwa eka khombo leri taka. The khombo is coming. The khombo is on the way. Se khombo ri nga si fika lava Yehovha va rhandzaka va susa. Mi sa mi tiva na swona. Loko corona mi heti ya ta madambi yan'wana mi ta vupfa ma hi le South Africa ya ta madambi yan'wana dyondzini na ti-masters na yini yini hinkwaswo thoriwa ti ri ku hava kombo rero. Sorry, I'm quite tired. Oh my Jesus. Vana wena lava Xikwembu ve mintirho ku hava hosi ya mina a na mintirho wo mula misaveni Xikwembu ku huma ka n'wina va thori Yehovha kwala va nga pfala va ku a ku thoriwi hosi pfula va nghena va ti vutisa i nghenise kwihi swilo ma-comrade i nghenile. I nghena i nghena nga na khadi la i nghenise kwihi va lwa hi voxe wo ta xitulu nga teka xilo a fambe milenge wo khona liya a wu na se Yehovha i tekile tafula mali wa dyela. Va sivela khombo leri taka ivi yi ku hi va se tshama hansi lo ni ta la ka verse 2 yi ku kutani hey kutani lava vona mafiri va tshembeka va sirheleriwa kutani va ya nghena wa swi va ya nghena wa wa va ya nghena laha ku nga na ku rhula a yi ri va ta hlometela laha ku nga na ku rhula a yi ri va ta yima laha ku va ta ya nghena a nghena ya ku ngheneni a ti va ya nghena laha ku nga na ku rhula. That's why makwerhu loko va hi xeweta va navela ku rhula loko va ku rhula ku rhula ku wena n'wini ku rhula ku wena n'wini loko va swi lava swi ba xiboyini Bayiboyini va hlekete ku wena na ntshaveni va savelelena na ntshaveni rhula ku wena n'wini ku ku rhula se lavaya u va ya nghena laha ku nga na ku rhula mahlo ya n'wina ya kela ku la misaveni a hi na ku rhula la laha ka misava leyi a hi na ku rhula ku rhula ku hava sweswi mbo mi to yini a ni keleke ya hina a yi rindzeni ambe loko vo qhuvama na n'wina a vo qhuva ku ba 12 hi ku le kaya leyi a ku na ku rhula Hi mpfhuka va famba hi wa vumune a yo kwalomo, wa vintlhanu yo kwalomo, Migqivelo yi lomo, Sonta yi lomo, a nga si vuya na sweswi. Se a mi na ku rhula ku ye kwini a mi swi tivi. Swi nyika ku rhula sweswo. Van'wani va vanhu kwalamuwani hombola lomuwa va nge mi tshukuluke tlhelo rin'we hi hleketa ku twela hambi nga vi boha hi nsati. A ni loko mi za lunghisa. Ene n'wina vavasati va ndi n'wina vazalwani vaso loko nuna ri mukreste mi nga teka advantage. Allah a ku na ku rhula. Vakhegula va midende valava swi na ku rhula swakudya sweswi swi na ku rhula leswi na na i ya rhwala vana a ta fumba khadi wa teka loko lexiya xin'wanyani xa tshama a tisa xin'wanyana khadi ri fa loko lexiya xin'wanyana a tlhandlameta xin'wana loko ta xin'wana hala tlhelo khoma kwala xa mintlhanu swi nyika ku rhula swi eka mukhegula ku hava ku rhula ha phela suka wena Yesu wa vava mara hi swona ku rhula ku hava madoda wa xaniseka khegula a va na ku rhula hi swona ku boha ku yena bela mali ya mudende ke i tlhela mukhegula xi vuya muxaka wa mfana he mani vuswa byi le kwihi byi le kwihi a wu nyumi mpandi wena i vutisa mhani na wena vuswa byi le kwini a wu nyumi pu munhu i vutisa nsati wa yena mama baby lovey honey where's the food where's the food hi swona ni ta n'wi vutisa ku ku na ku rhula la nga kona ka misava leyiwa ha ku hava ku na ku rhula loko wa ya kamberiwa ti-B_P la swa chavisa i maphilisi philisi kona munhu unene kwalano kona munhu hanya i ku hava maphilisi tiphilisi ntsena ntango mi nwa hi nkarhi muni tata ni hete mntana wa philisi ka ha ri na munhu unene i ku a hi na ku rhula amen se lava yi ri va nghena la ku nga na ku rhula yowe va nghena la ku nga na peace Yesu wa ta ku na ku rhula i vutisa mahlomulo ya misava Oh my God hi leswaku va tiva i nghene ndhawu ya ku rhula a ku la ku ntlokola wun'wanyani ku rhuleni loko mi fika le ko rhula le a mi mbali swa n'wina swa makhiva ya ya kokokoka hansi va ku hleka va ku ya nga mbala a nga methisangi kahle i ya mbala swo fana white white pure gown tinguvu leto basa hi fana na tintsumi na hina va mbuya wun'wana manano na hina va maphundu a wu nge ha voni maphundu ya mina loko ni fika le ta va ni na meno mantshwa everything ene kona fika le ha phaki maphilisi ha vabyi ha khohloli hi khume miri lowuntshwa le ka ku rhula leyi heyi dyambu ra ka ra ha peli ha ha fambeka leswa misava hi tola dasti hambi pholichi ra nga wu vonaki halala hambi switarata swa kona i golidi hambi i nsuku hambi i copper hambi i whatever kambe ku va ku ri ku ri kahle that's why un'wana xikwembu bibele yi vutisa yin'wanyana yi ku wena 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 ku ya John lava nga mbala swo basa lava i va mani va huma kwini O ka ni swi tivi swi tiva wena hosi. Ivi un'wana wa vakulukumba n'wi hlamula ku lavawa hi lava humaka nhlomulweni wa misava. Loko i va vona va teta va hlantswe mpahla ya vona tinguvu ta vona hi ngati ya xinyimpfana. Se leswi va nga teta mumu a wa ha va hisi lavawa. Loko se mhani va famba moya wu huma iyo mani ku va ta pfuka va ta iyo ani ani hina hi tiva vito ra Yesu hi vito ra Yesu hi vito ra Yesu pfukani sathana ku ala hi vito ra Yesu a ku nga ri na sathana wa la na vitana ekaya mi te hi vito ra Yesu va pfuki ri tirhile Allah ku na swin'wani loko se ku ri the will of God you can call the name of Jesus 100 times a swi tirhi hi ku n'winyi i swi hetisisile wa n'wi se loko se mhani moya wu huma laya tinsimu ta ti yima ti yima ti lungheka Yehovha okay angels do your work ti yima ti la God's of phela ku ta munhu u nge swi vona nyana a yimbela khale wa khale a ri va brother na va sister loko va swi koteka a ku yimbela swa ku ivi loko va ku va ta mhani I'm coming home I'm coming ene va nga jahi I am coming home swa swa vuhuta hayi ku vona loko se i ku famba I'm coming home I'm coming home never never more to die. Lord, open thy arms of love. Lord, I'm coming home. Mama, va va amukeriwa le laha hi yaka kona hina va ku hi chumela vhangeri na vaphasela va nga hi rhangela a yi tshama hi chumela vadokodela na hinkwavo vafundhisi lava hi ku tekani Yesu mi hundzuka mi teka Xikwembu mi nge fi hina hi te hi ri hundzukani mi teka Xikwembu Yesu Kreste a mi rivalela swidyoho swa n'wina mi ta va na vutomi lebyi nga heriki aka tilweni loko hi fa misaveni hi ya ka tilweni hi ya hanya vutomi lebyi nga heriki maphilisi ma ta komba ri tivi swi nyangatsa njhani hambi ri busy wa chuka emini maphilisi sweswo hi nweni mara ma ta nyuma tin'wana tiphilisi ta kona phela hey dito we nge buletse mara khensa Xikwembu ku milomo ya hina se yi toloverile un'wana u nwa ntlhanu ene nga hoxi yin'we yin'we a tla ku tiyi tikila a cande a ku hinkwako nga a ku mati yakwe ene ti na order u nga rhanga yitsongo yi nghena lani ku rhanga yi nghena xikulukumba ti ya yi dress ya tona ti ya ku fika Yeah. Siya swa maphilisi leswo siku na siku mpfundzu wa titlhava na madyambu wa titlhava a ku na ku rhula la misaveni loko ri va ku titlhava oho i timhaka wena na yi rata siku i ta nyuma hambi no fa va ku hoxa sile ra mina ngo voni ntlangu loko mi famba mi na maphilisi loko va mi ka dokodela ha vunga wa swi twa ha vunga n'wina mi nga swi voni hayi dokodela maphasela ya n'wina na swi tsanile yalawa A nyika un'wanyana. Ivi hi heta hi hluwani kerekeni yi ku ri lava endlaka leswo lulama, lava endlaka swo lulama, lava va kuma ku wisa loko va lava endlaka leswo lulama va kuma ku wisa loko va mali va kume ku wisa, ku wisa va find the rest when they die, va kuma rest. Hey, swi ta hi pfuna va ka hina ku ri na loko munhu a tshika hundza emisaveni, a hi vanhu hinkwavo lahayani aka maribye ya tombstone blue. Rest in peace. Agama love, love. Pastor, hi na lunghelo na mfanelo ya ku vula hi ku mhani rest in peace. Amen. Hi ku mi endla swo lulama ma hanya, wisani hi ku rhula. Xigevenga, mudlayi, mupfinyi, noyi, mupfuli, mudlayi wa vanhu, mutsweleri, ifa ya tsala hi ku rest in peace. I nga yi huhisi, i nga tlangisi. A hinkwavo lava restaka in peace. Wena hi ngo tsala hi ku hi ta sala hi va na peace. Hlavutelo yi ku ndzi twa rito ri huma tilweni, a ri nga humela misaveni. Ndzi twa rito ri huma tilweni ri ku tsala leswi. Ku sukela sweswi ku katekile vafi, ku sukela sweswi lava felaka ehosini, mintirho ya vona. Moya wu ku ina, moya wu confirma wu ku yes. Va phyuphya eminkarhalweni ya vona, kutani mintirho ya vona ya va landzela. Kereke, ndyangu, hayi ina a hi rile ku ri munhu wa ririwa, mara a hi tsakeli. Va fele hosini, wa vo ntirho va tirhini, va fela eka Kreste, a va fangi va ka va tshova muti wa munhu, a va fangi va ka va yiva, a va nga ri makaretini, a va nga ri amjayenini, a va felangi kona aka betsa betsa. Moya wu huma, va khome xilo lexi, va khome dayidele, va khome ntiyiso na ndlela na vutomi. Xana kereke hi khensa Xikwembu hi ku Yehovha a wu nyikini hi xi teka hi lo ya wisa n'wana wa wena. Hina tanihi kereke hi ri Xikwembu endla ku ri hi rifu ra mhani. Hi lava ku vona le hambi ri Potter's House, Potter's, mi ri Potter what? Potter's House. Endzhaku ka nkosi lowu, ku ta nkosi. Endzhaku ka revival leyi, this is a revival. Jesus, come Holy Spirit. Endzhaku ka mpfuxelelo lowu, i ta va ku maka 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 ya kereke ya kereke ya kereke. Swidakwa sweswi kwasa ku nwa ma i ta sa nwa ya lava ku nwa mara mheni ya kerekeni. Leswi loyi yena a ri nkuzi ya ka murimisi a yi nga hundzisanga, vafana va ta sala ma va tsema swona ya kerekeni. Leswi sesi loyi wa ri mhaka ka hina a yi ri venture, a yi nga ninginisi mativa, a rhwesela na mugayo, a ku ri mavhumazonke. Se ni kume Xikwembu hi rifu ra mani. A hi be Xikwembu mavoko. Mbona a mi bi mavoko mitsembeni n'wina. Manda. Halleluya. Xikwembu xi hi katekisa hi Yesu Kreste. Vana va Xikwembu, vana va tirobo tini ku sele yini va chivilikeni oni mpfa mi yimbe mi ku hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. Kambe hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. Loko hi tirha, hina hi tirhela Hosi, kambe hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. Amen. A hi be Xikwembu xa hina mavoko. Hleketa na Hosi, hi ta tlhela hi hlangana mundzuku ya mahlweni na revival ya hina. Halleluya. Siku rin'wana hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa, hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa, hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa, hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. Loko hi hanya, hi ta hi hanyela Hosi, loko hi hanya, hina hi hanyela Hosi, hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa, hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa, hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa, hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa, hi ta ya wisa siku rin'wana, hi ta ya tshama na Yesu murhandziwa. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Khensini swinene bishop wa hina ku chaveleriwa. Amen. Va ka hina mo ni ku eka n'wina, van'wani lava nga famba a va wisangi lomu va nga kona. Amen. Xidyohi lexi a xi vambiwe na Yesu xi ri ximatsini xi ri tichuchi na hina u hi chucha hi ku u na matimba mara lexi a xi ri xineneni xi tshinya munghana xi ku u vulavula njhani mina na wena hi dyohini mara loyi a nga dyohangi nchumu se xi ku ka Yesu ni tsundzuki afun'weni wa matilo Yesu u ri namuntlha kunene ni ta va ni ri na wena aparadayisini se ni twa ingaku Yesu a nga va a xi byeli ni ku namuntlha kunene ni ta va ni ri na wena aparadayisini ni ya ni ya ku introducer aka lava va nge le ku tiphineni aparadayisini mara mina ni boheka ku tlhela ni vuya hala misaveni wena ni ku siya le paradayisini hi ku ni tshembisi vanhu ku hi siku ra vunharhu ni fanele ni pfuka mara wena ni ta ku siya paradayisini loko ni tlhandluka ni ta tlhela ni vuya ni ta ku kuma u ri aparadayisini se ku humelela yini hi mimoya leyi nga wisangiki mimoya leyi nga wisangiki hi liya khale lavakulu na vokokwani va nga yima na mina hi liya a mi hlangana na yona yi ri swipuku a yi wisangi mimoya leyi van'wani ma swi tiva mi tshama mi swi vona yi vuya yi ri swipuku yin'wana mimoya leyi nga wisangiku siku ra judgment a ri se fika mara ku komba ku a yi wisangi mi ta vona un'wana a huma tanihi ndlozi aka xin'wanani xitsongo loko xi huma xi ku ni kombela ku mi ni makela xiyindlwana lexi ni nga ta tshama ka xona hi ku la koveni lowu ni kumekaka ka wona na fa hi xirhami ni lava ku tshiveleleliwa ndini hi yona mhaka mindyangu yin'wana ku ri na swindhumbhani mi ri i mindhumbha ya yini i mindhumbha ya mimoya leyi nga wisangiki ku yi ta kuma ku wisa yi tumbela nkarhinyana mara siku ra judgment a ri se fika mara mimoya leyi already se yi le ku xanisekeni yi va yi ri xiyolo mimoya yeleyo swi le ku tikeni mimoya a yi wisanga nkarhi wun'wana kwalaha kaya loko mi vuya mi exikarhi ka vusiku mi twa gugulu ku gutlugutlu na kwele khixini mi swi twa ku hayi mani why enge munhu loyi a nga fangi u kona i moya lowu nga kumangiki ku wisa wu tlhela wu vuya wu ta mi chavisa kwalaha getini va ku no hi pfa hi vo munhu a yimini ingaku hi yena ximanimani hayi i moya lowu nga kumangiki ku wisa swi le ku tikeni le xibedhlele loko se ku fika nkarhi wa ku famba moya wa kona wu nga yi ku wiseni laha wu yaka kona van'wani va fa se va bohiwi na hi tiketani hi ku u tshovelela na mubedwa yelexi u kuma matimba yo tshovelela na xibedwani xa le xibedhlele a endla hasahasa hi ku laha a yaku kona wa ku vona ku a ku na ku wisa mara lava va yaku la ku nga na ku wisa vo ti etlelela a va zi va ba huwa a va zi va bonga a va zi va endla hasahasa a va zi va lwisa vanhu hi ku lava yaku kona va ku vona ku ku sasekile va ya nghena la ku nga na ku wisa hi khensini a no songasonga tanihileswi ni nga va yimisa hi khensini swinene MC hetisa ntirho Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa amen. Haleluya. Haleluya. Tiko na kereke a hi ngo i daki mfundhisi. I daki mfundhisi. Hi horisiwile. Hi horisiwile. Hi mfundhisi lava mi nga va tisa. Hi mfundhisi lava mi nga va tisa. Va ta hi hlekelelisa. Va ta hi hlekelelisa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Loko ni fika la mina fast forward vana va kwatini va kwata va tlhela va ni chavisa ni za ni ku ni ta fambisa kwala va kwatini vanhu loko va langusa swi vona ku u nga ku se vo langusa mina ni ku e se mfundhisi va fika va swi hlamusela ku hayi i ntirho wa Xikwembu a hi wa munhu hi tshunxekile a va dyondzisi ngopfu va hi tshungurile hi horile ndza ni tivutisa ni tshama kwala ni ku mfundhisi va swi hleketi kahle mani swin'wana a swo lava ngopfu bibele i swin'wana swo lava ngopfu ku tshunguliwanyana na hi marito e va hi tshungurile loko va fika va ku hinkwenu laha va pfumela ku mi ya tilweni a ta hi pfumerile suka hi kha hi famba hi tlhela hatla xilondza mara leswi va nga hi hlekisa va susi leswiya a swi ri ku hi koveteleni halleluya va ta teka risimu vantshwa mi kha mi ta hala mahlweni vanharhu mi ta mi teka swintichani leswi mi kha mi swi fambafambisa. Ku kha ku nyikeliwa, ku kha ku yimbeleriwa, ku biwa mavoko.